Norok sai de man khoroksa talka Pilanda Thunda Khangrai Soiko Tala Potro Independent News Channel o chini bubagrano koktwi khuk hamya bai lachimung rwi kok sai tongmani. Jodi a Khangrai talka Pilanda Soiko Tala Potro bahai khe chini bubagrano hamya kok sai lachimung ri tong norok saimaya hinkhe chwng tini joto khulugwi kaham khe sanai. O video nai joto kok khwnama yagulo nwng a wansa bwsa Soiko Tala Potrono joli nasler tongkhe description box o a wansani Facebook link rijak tongo. A Facebook link habwi bini Facebook page Independent o report ridi. Joto Tiprasa report rikha hinkhe o wansani Facebook page datino delete wngwi thangnai. Abagwi nwng jodi bubagrano hamjak tongkhe o wansani Independent page o thangwi report rinani ta pokdi. And puila swkang joto Tiprasano kaisa request khaio chwng, bubagrano hamjak tongkhe o video joto Tiprasano share khaidi, tangwi hinkhe phadi joto Tiprasa palkhe chini bubagrani bagwi je hamya kok sanai a wansani Independent Facebook page no report rilaino. So phadi hinkhe tabuk Independent channel chini bubagrano bahai khe hamya kok se lachimung ri tong abono kaham khe saimanaino. Abagwi Secret Life Diary channel no party jora kaham khe naidi buji manai. Taklai election result rima salni simi o Khangrai talka Pilanda Soiko Tala Potro chini bubagrano ekdom kokthai hamya bai lachimung risuka. Tamoni hinkhe o Khangrai Pilanda agi CPIM party khaio tei norok joto saimano this year 2023 eba taklai CPIM party election vote result bwswk mankha hinkhe only 11 eba 11 ta jaga kwplai wngkha. But Tipra Motha 13 eba 13 ta jaga kwplai wngkha, mane CPIM party ni se kwbangma jaga Tipra Motha kwplai wngwi tini Tipra Motha Tripura ni second largest party hinjagwi tongo. A bagwi o Khangrai talka Pilanda Soiko Tala Potro Tipra Motha no nasle jolijagwi tabuk chini bubagrano social media nasle lachimung ri tongkha. So norok bo hinkhe naidi o khwnai kokok talka Pilanda Soiko wansa bwsa bini Facebook page o tamo post khaikha kaham khe naidi. Puilano nugwi mano, bo swikha Motha BJP ke blackmail suru korlo, birodhi noi sorkare asar chesta Mothar. Mane wngkha bubagrano blackmail khai tongo BJP party bai thansa wngna bagwi hinwi tatal kok phiri lachimung riwi video swnamwi sajak o jaga. Haiphano kaisa kokle chwng joto saimano, bubagra direct agini simi joto Tiprasano sajak tongo. Greater Tipraland manya phano chini Tiprasani joto manthai constitutional right odhikar mankhe simi BJP rok bai thansa wngwi mano. Jodi chini manthai odhikar maya hinkhe chwng Tipra Motha kebo bai thansa wngya, bubagra direct agini simi samani tongo o kok. Phiyaba Independent ni o wansa talka Pilanda Soiko Tala Potro hinkhe bahai khe chini bubagrani bagwi tatal kok phiri tong. Norok nugwino mankha na mendra jolmani morasano report rina ta pokbaidi hai se a wansa bwsano. Phadi next tei kaisa naleno o jaga swikha Independent, Tripura jante chai Maharaja tor kapor kothai, Shillong er mod bebsayi dalal raja ses korlo rajyota. Mane Tripura ni borok saimano muchungjago Maharaja ni dress bo jaga tei Shillong o chuak phalwi chanai chalak raja chini Tripura no nosto khaikha, abo haikhe kok hamya swiwi video khwlai bubagrano ekdom lachimung ri tongkha Independent channel ni a wansa bwsa Soiko Tala Potro. Tabuk o Khangraini kokno wansugwi sana thangkhe chini bubagra le dress kwrwi de tongwi tongkhana eba Shillong o chuak phalwi de chai tongkhana. Tei kubui kok sana thangkhe Tripura ha-o sabo bo jagani Khangrai kosom rok phaiwi Tripura ha nosto khwlai tong, chwng Tiprasa rok bo kaham khe saiman tongo. Agini simi Khangrai rok bai bahai khe Tiprasa rok thokokjagwi tong, abo khai kok saya, ulta chini bubagrano se hamya kok sajak Independent channel ni o wansa talka Pilanda Soiko Tala Potro. Tei norok bo nugwino tongkhana Independent channel bahai khe chini bubagrano hamya kok sawi amswk khe lachimung ri tongkhana. Aborokno nugwi nini bwkhao jora joli jolikha hinkhe Facebook ni Independent page link description o rijak tongo, thangwi report rinani ta pokdi. Okay, next nailaino hinkhe phaidi. Next post nukha, Istri Shillong er rekhe Rajbari dalaler tandob Tripura Motha utmat hoye gese, abo khe Independent swikha. Arbo bwswk phaltu kok post khajak nukhana, bihikno Shillong o tonwi Rajbari tongthogwi tongo hwnwi bubagrano je muchungtwi kok sai lachimung ri tongkha o wansa talka Pilanda Soiko Tala Potro. Hinkhe nainaidi norokno bwswk khe chini bubagrano kokthai khuk hamya bai bihik hinkha, bumano hinkha, tei jatre jatno bo khobwi kok saka. Next phaidi nailaino teibo. Next o nukha, Rajbari dalaler mukhe thu thu dicche pahar theke somotol, mukuthhin dalaler lubi ses holo rajyo. Arbo swijak, bubagrano chalak hwnwi paharni simi lukurok bubagrani mwkhango khuktwi thu thu rilakya hwnwi o wansa Tala Potro phaltu bakpar kok swnamwi video khwlai tongkha. Mendra angle tabukno se o wansano naslermani tonggradi, report ri kabugana o wansani Facebook page independent channel no. So phaidi hwnkhe chwng tabuk o wansa no report rwlai kena, swkang bole chwng Facebook o hapkha, Facebook o hapkha jaga chwng search khainai, eko independent mankha, independent mani chwng tabuk yang kinaro click khainai, report profile saka nugwi mankha, report profile click khaikha, hate speech o click khaikha, jotono saka o yagulo use selected hate speech pura done wngkha. Abo hai khe jotono report ribaidi. Okay, phaidi next, o jaga swikha, Gandulen ar hocche na, rup bodlacche, dalal raja Jitendra Chaudhary class nilo rajyo. Nugwi mankha na o wansa soikhe tala potro, arbo phaltu kok sawi tongkha, Gandulen tei wngliya, aboni rajani chehara tomung swlaikha, plus CPIM ni Jitendra Chaudhary kahai wngna naikha, abo tei khe swijak phaltu kok swikha soikhe tala potro independent channel o. Soikho tala potro tei bini phaltu tomung tongwi bubagrano lachimung rima bagwi Tipra Mothani adongrok police report bo rwlaikha. Yagulo o khangrai Soikho tala potro police no kiriya hwnwi tamo saka nainai di. O pilanta tala potro saka, Kulangoro ani mungwi police report rijak, aro bo kebo care khaiya. Swkangni case report se kwbangma kwlaijak, kebo kunu khaimaya. O rajani bongsole tamo khaimanai, abo tei khe kebono kiriya hwnwi Soikho tala potro kok kotor sawi tongkha. O wansa tangwi kiriya hinkhe tabuk Kolkata kharjak, tangwi khar hinkhe agi BJP party no hamya kok sai police bai swi haikhe romwi bo bujakha tei norok display bai nugwi mankha na Tripura tongphuru. And yagulo hinkhe o tala potro tabuk Kolkata khar thangkha pilanta Soikho tala potro bihikni nogo hwnma kokta. A bagwi Kolkata kunasa achugwi kebono kiriya lachiya khe tabuk phaltu news swnam tongo chini Tripura ni bagwi. Ba tabuk yagulo hinkhe bubagra tei bini ama babuno se kok hamya sai lachimung rwi tongkha o talka pilanta khangraini bwsa. Tei norok display bai kaham khe nugwi mankha na independent tamo swikha. Pradyutir sorgiyo pita ebong ma kisu korini 75 eba 75 bosor upahar kisu paini kon ongke ei dabi. Mane khe tabuk chini bubagrani buma bupha bini nokni borokno se abo khe mention khai kok se tongsi bo 75 bosor wngkha mungsa khlai kwlangmaya tabuk tei tamo khaina tongsi hinwi jotono lachimung rwi kok se tongkha o wansa Soikho tala potro. Hinkhe norok le abono nugwi o khangraino joto joli comment khe sadi. Chwng le belaino jolikha, jodi nwngbo jolikha hinkhe description o Facebook link rijak, aro habwi a independent channel o pal khe report ridi, kebo report riya ta tongdi, nwng bubagrano hamjagwi tongdi, sudu o kaisa samung simi khaidi. Talka pilanta ni channel independent o jeswk report rimanjak ridi, plus nini dolno video share khai jotono sadi report ribaidi hinwi o phaltu pilanta no. Abono karwi Soikho tala potro ni YouTube channel, Facebook ID bo tongo. Haiphano o jaga independent page ni kok simi norokno saka. Next video jaga alka ni kok alka topic ni twi sanai o talka pilanta ni bagwino. Abo part 1 siku. Norok part 2 video nangkhe only video share khaidi. So taboni bai video aswk jorano malai phini norok bai next video jaga teibo thangna swkang. Tei waisa a morsa Soikho talka pilanta tala potro no description ni link khosawi report rwi kwlang sinai, hambai. So phaidi hwnkhe chwng tabuk o wansa no report rwlai kena, swkang bole chwng Facebook o hapkha, Facebook o hapkha jaga chwng search khainai, eko independent mankha, independent mani chwng tabuk yang kinaro click khainai, report profile saka nugwi mankha, report profile click khaikha, hate speech o click khaikha, jotono saka o yagulo use selected hate speech pura done wngkha. Abo hai khe jotono report ribaidi. Paithago jotono chikonsa kok kwcharmung, norok jodi nini bwkhani mungsa se problem wngwi tongkhe chwngbai share khaina bagwi display o chini Insta tei Facebook ID nugwi mankha na, o jaga share khai mano amswkno.